dinghkang htawng ba rai nga ai, anhte rawan shakawn mahkawn hte e Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na ahkying dan rai nga law. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yesu nang a hpe garai. Dai ni mali kishing shaman na nga we na garai. Na si si sharing nation. Grai hpe chyeju nga hta lu hpang ye. Sumtu shang hpe a mi e shale. O, a hta nga garai. Yo a en mo nan gu ma pan shang. Shachang ahkang Yesu, shanang hta a e, du, a gawng hkye ni she lut e. Yeriko naw sharin shahtan we gaw na, gara, na shawng dingri hpa sha i hte ra i. Dai ni mali i shang shaman na nga we na, gara, na bawng sang ga si si sharin ni she. Lahkawng hte sharawt ga. Na sa share, oh, na sa share. Grai hpe chyeju nga hta lu hpang e. Sut shalip htu shang hpe a mi e shale. O, a hta nga garai. Yaw lam a n maw nan gu na hpang shang. Shachang ahkang Yesu, shanang hta a e, du, gawng hkye ni she lut e. Yeriko naw sharin shahtan we gaw na, gara, na shawng dingri hpa sha i hte ra i. Dai ni mali i shang shaman na nga we na, gara, na bawng sang ga si si sharin ni she. Yawng la soi hkawng ga. Hallelujah, hallelujah, ha, ha, hallelujah. Na shawng nri hpa sha i hte ra i. Dai ni mali i shang shaman na nga we nga, gara, na bawng sang ga si si sharin ni she. Na bawng sang ga si si sharin lam ye. Hallelujah. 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 Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya na zawn re anhte Wunpawng myu sha ni myit hkrum let, dai zaw htum ai wa Karai Kasang hpe shakawn nga ai ning rai lamang gaw, mahkawn yu gwi hku na sakse hkam let, Karai Kasang a mai kaja lam hpe shakawn shahta lu ai, ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai ga rai nga ai. Ya, ngai shachyen shakam yu ai shawng nnan e, rawang mying re majaw loi mi tsun i, manu mana mung nga na re, Htawng Bawr nga ga rai nga i, Htawng Bawr, Dinghkang Htawng Bawr, rawang gaw dinghkang amyu ni rai nga ga ai, nhkum gaw, Jinghpaw gaw nhkum ni rai nga, mahtau dingga hkum ni rai nga ai, maru gaw san hka nga ni rai nga ga ai, daw ngai gaw anhte shachyen la ga ngu i. Dai ni ya ngai shakawn na ga, mahkawn ga si ga baw gaw, Haleluya, shakawn nga ai nga i, mahkawn yu ngwi rai nga ai. Ndai mahkawn hpe gaw anhte tsawra dik ai kahpu kanau, mahkawn ga ninghkring mung rai nga ai, yu ngwi ninghkring mung rai nga ai, marang dam di ram kaw na shalat ga da ya mahkawn rai nga ai i. Ya ngai, mahkawn ga si yu ngwi hte naw, sakse n hkam, n shakawn shi yang, sakse katun mi ngai hkam mayu ai. Hpa baw lam nga yang, Karai Kasang a mai kaja lam chyi mi sakse hkam yu ai. Nye a prat kata gaw, Karai Kasang galaw mat wa bungli hpe kachyi mi ngai sakse hkam dan yu nga ai re. Hpa majaw nga, mu ai lai wa sai aten gaw, ngai ting re, hkumhkrang n re, ting re myi man nsam n re, ye, nbung bung, nbung bung dat yang, oh, boi mat na zawn re, daw na zawn re. Hpa majaw, kani tsin-yam a majaw, shaning 10 ram ngai, kani tsin-yam kata gaw hkrat sum mat wa ai. Karai Kasang hpe n chye na kun? Chye dik. Hpa majaw, nawku jawng gaw shangai e, nawku jawng gaw kaba wa masha re. Hpa majaw nga yang gaw, nu wa ngu gaw, sasana sara kaba ni re, hpung up sara kasha re ngai. Kaji kaw na Karai Kasang hpe chye, Karai Kasang a Chyum laika hte sharin achyin wa ma langai rai nga. Rai tim, dai Madu Yesu Karai Kasang hpe, Madu Yesu hpe, nye a bawnu de a chye wa, bawnu de a chye wa, Karai Kasang na lam hkum sa tsun ngai grau chye ai, dai myit rawng ai. Ra ngai byin mayu gaw, anhte myu sha kata gaw, awng dang lu ai, yungwi ninghkring langai byin dai hkra, ngai a myit masin gaw dai hku rawng ai. Ngai kaba wa hte maren ngai, yungwi lam gaw hkawm sap ai, galaw ai mahkawn ni hkawn ai, ya mungkan pyaw hpa lam kata gaw magai shang lawm ai i? Karai Kasang hpan da ai lamu ga ni hpe shakawn ai mahkawn ni mung grai hkawn ga sai, sumtsaw sumra lam hpe mung grai mahkawn ga sai. Ye, sumtsaw ba nu shi yang sumtsaw hpe marit ai zawn zawn, gara kadai hpe marit ai kun n chye, marit ai zawn zawn rai na, hkai hkam sha lai na, grai mahkawn shakawn lai wa sai. Ngai ra sharawng ai mung, oh, mungkan pyaw hpa lam. Ya ma gaw, ndai lu dan na tum dan yang she grau hkrak ai gaw, jam ai, jam ai, jim, jim, jim re gaw na, kani ya kaba grai mat wa. Ngai byin mayu gaw, mying hkum hkawng ai, ye, masha langai byin mayu ai. Kaja mung mying hkum hkawng ai ra, hpa baw gaw mying hkum hkawng ai nga yang, kani ya, mying hkum, mying n kaja maga de mying kaba mat wa. Kani ya ngu ngu chye dem rai. Ya, ya sai lam mi yawng hten hkra, anhte htu wa ai. Anhte kani lu ai ten ngu gaw, saring ni ya zawn n baw ai gaw, n rai. Lu ai. Kani lu masai, saring mahtu na dai saring langai mi, latsa hkawng tsa, dai gumhpraw n nga, n nga jang masha htu da saring hpe hta na htu ai, nyaw ai, kate ram law kun n chye. Ya ngai hte rau htu ai manaw manang ni yawng si ma sai, AIDS ni si ma sai. Hkan de ma si nga yang ngai mung n si na htung nga, ngai gaw mung yoga n nga na htung n nga. Rai tim, ngai bawnu hte ya chye wa dai Madu Yesu hte, dai ni mi na ten gaw, ta tut myen ga hku tsun nga yang, nahpu dui, tu dui, ta tut Karai Kasang dai Madu Yesu hte hkrum tsup ai ngu ai aten nhtoi langai mi nga wa. Dai shani kaw na ngai law law shaning law law, n lu galai shai ai, oh, myu ga de mung sa tawn ai, tsi hte mung tawn ai, n lu ai ngang lu ai, shata mali manga sha lu ai, hkring ai sha re, lu mayu ai ndai hpe, ra sharawng ai myit gaw n mat ai, bai n lu ai sha re. Rai tim, nye a myit masin wenyi kata gaw, galoi mung n lu galai shai masai, masha ni mung ndai wa, ndai htungbawr, ndai hpungram, masha ndai sai. Kaja mung masha ni hku na ndai mai mat mai wa masha ni, lam gaw daw nga, maza langai ram ba naw manu n dan ai masha ngai dai mat wa, htawng ni hkrat ai, oh, ye pyet ni pyet mat wa, i. Ning rai kata kaw na Karai Kasang hpe, anhte masha ni gaw, jam jau hkrum wa sha Karai seng e awa e nga, nu wa nga, shadawn chye masha re majaw, ngai mung kaja dai shani na, hpang gara ai myit hte, myit masin wenyi kata kaw na Karai Kasang nang kaja sak hkrung ai re yang, ngai hpe shalawt na myit. Ngai ndai prat kaw na mung lawt mayu ai. Kani tsin-yam kata kaw sha, hkrat sum na aten ngai n gam jahtum ai. Nang kaja wa sak hkrung ai Karai re yang, ndai kaw na ngai hpe shalawt na myit. Ngai gaw n lu lawt sai. Hkrap na mung kyu hpyi ai. Rai timung, nan nan sha rai nga. Kalang lang gaw, si yang mung chyam ngut sai ngu na, i, overdose mi na si ning si nga ngu na, yaw a htu ai. Rai timung, si wa n si ai, bai dum wa. Dai ni, ning re shara gaw, ning re, anhte amyu sha ni, kani tsin-yam kata law law hkrat sum nga ramma ni hpe, ngai hku na bai, lam woi na matu, sakse hkam dan na matu, dai ni Karai Kasang ngai hpe sak hkrung shangun ai re ngu hpe ngai mu la wa ai. Mi tsun ai, Karai Kasang hte ta tut hkrum ai shani na ngai, n lu galai shai yang, nye a akyang lai lai ni, yawng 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 mahkra, yawng mahkra, galai shai mat wa ai. Masha ningnan tai mat wa, moi ngai ra sharawng ai gaw, mungkan pyaw hpa lam, kani hpawt ning gara hku lu na, hpawt ning gara hku law na, dai sha baw kaw rawng ai. Myu a lam myit kaw n rawng sai, kun dinghku a lam myit kaw n rawng masai, tsawra myit ni yawng htum ma sai, nye a tsawra myit ni myit masin yawng gaw gara gaw maju jung mat wa, ga ni wa sha maju jung mat wa. Myit maju jung mat wa. Rai ting, Madu Yesu hte hkrum tsup ai shani kaw na, nye a myit masin grau lawan kata, wenyi kata, kaja wa kata Karai Kasang hpe lu la mat wa shani kaw na, masha ningnan tai lu ai hkawhkang lu ai. Dai ni ngai gara gaw, moi gaw, mungkan ga a matu, kani a matu lu mai tai wa, ya mung ngai gaw naw mai ai. Rai timung, mungkan ga na matu mai n rai sa, ya gaw Yesu a matu mai law nga ai. Gara kaw du tim dai Madu Yesu a lam hta ngai tsun mayu ai. Madu Yesu a lam hta ngai shadawn marau tsun daw re ai. Haleluya. Kaja wa anhte a prat kata kaw ra gaw, Madu Yesu re. Nang mung sara kaw hkrat sum ai nga na re. Kani kaw n re, salik tsa n lu ai masha kaja hkum shadu, nang mung sara mi kaw hkrat sum ai re na re. N lu lawt ai, n lu kabai ai ning gai nga na re. Madu Yesu hpe kaja sa hkrung shangun ga, rai anhte masha ningnan tai wa na re, ngu hpe sakse hkam mayu ai. Ngai zawn re ndai n mai ai hpa mung manu n dan mat wa ai, kani ya lam kaw nga ai maza ram pa, maza langai ram pa manu n dan mat wa ai, hpungram dinghkang htawng bawr hpe pa naw hkye hkrang la na, galai shai na, Karai Kasang chye lang taw nga ngu yang gaw, dai ni nang kaw du sa wa nu wa hpunau ni gaw, ngai hta na grau ai, magrau grang ai ni, grau na hpaji chye ai ni, grau na ram ai ni re. Karai Kasang nanhte hpe grau na mung chye lang mayu re ngu hpe, sakse hkam let n-gun gudun mi jaw mayu ai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju lu ga.